promenade. Lasse tes brodequins, ma belle, et partons vite. Nous un seul bouquet, tes cheveux châtain clair. Nous irons par les bois. Le ciel bleu nous invite. C'est déjà le printemps qu'on respire dans l'air. Nous prendrons, si tu veux, ce petit chemin jaune qui, sous les bouleaux blancs, court dans le sable fin. Pour nos pieds d'amoureux, sentier large d'une aune. Mais quand on suit tout un jour sans en trouver la fin. Nous irons nous asseoir au bord des sources fraîches, où le chevreuil léger comme une ombre descend. Nous avons cueilli la plante aux vertes flèches. Dans le creux de ta main, nous boirons un passant. Et nous écouterons sur les mares dormantes cet invisible écho, prompt à s'effarocher, que tu croyais blotti parmi les fleurs des menthes, et qui ne dit plus rien dès qu'on veut l'approcher. Notre cœur saluera ces vieux êtres intimes, sous lesquels, vers le soir, trop émus pour causer, pour la première fois tous deux nous répondîmes au chant du rossignol par un muet baiser. Loin d'être indifférent au souvenir des autres, nous verrons si le temps n'aurait pas effacé sur un arbre les noms plus anciens que les nôtres, noms d'heureux qui s'aimaient dans le siècle passé. Et nous bénirons Dieu qui, nous ayant fait naître, au nombre des élus, a choisi notre joue. Si j'étais né plus tôt, sans pouvoir te connaître, il m'aurait fallu vivre et mourir sans amour. Quand le ciel n'a pour nous que des rayons de fête, quand tous les arbres sont richement habillés, s'il y a de pauvres gens qui vont baissant la tête et dans l'or du soleil marchent déguenillés. Toi qui dans les douleurs sais discrètement lire et dont les belles mains prêchent la charité, tu répandras ta bourse avec un clair sourire. On nous pardonnera notre félicité. »